chiabo no mugoroba na ndo mwanchi umurigereria kera wono gendrete kwego kya kubwatimiro bilionsi getaseni kya Ndizi TV na bobu ansubu magusi ko kwarigania samangana Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobwikiranu tobwate wetra sensemere ya YouTube Ndizi TV News asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabigaso mutandao Twitter @Ndizi TV News ensemere website ni godra tonyore wetra www.ndizitv.or.ke iro togendrego kumanya mankere triane Evalino Sero nuruto kubatana nere kwene kya wikira senseme imanyirio nigakoro kwa Joshua Utaka bana ndo ikomoerio abamenyi korwa se county ya Kisii ni gobesokire na gukwanera gusekuru ebirengerere byabo kubwatikana nogo kea ni wa kwerigori iryo bosibwo koruga korwa chiringi 230 goika chiringi emiyemo ukoradiwa kwa betoko gokorwa bene aburi turegoro no murayibwense ya Kenya umuski urumugaye Kenyatta orabati urwa senchira yo bwikirano ni gotwariganire no muri keito Josephat Amisi go yabo mogoko monene anene guchesa bamenyi be county ya Kisii aya magega yerigori ryo bosibwo koruga korwa ansi chishiringi 200 gwikira emiyemo abange ba abagori abanyara ko bagwesokia ansi chiduka ao bogatagati bo mucyo bosongo nigo bagokera nabo igo wakere serikali ngambie mono ansi libagirira bene banyare ko bakwira na kwenekia buna obosio banyare ko boko warigori shiringi 100 ono kagere no ana bana ngo kamaje bayo bya serikali njara ya bere ana ko asi bayo ya chegasi wa kwerigori iryo bosibwo koruga nigo bwakire magaya abakenya banga gwesokia na kuyerere serikali awaza banyiganirie nyara ko bekugweria rigori irie bintu ao ebiko nyara ko biko tumeka lituko asalituko gati yabo amabuta iye chinyeni nonye aria iye chigari Korwa Ndizi TV Ritherane Josephat Amisi Chinga kiecho mancho murigerere muri keito Vincent Onyancha na bagutarira edukemo yobone memo chobosongo na nigo gutumanya buna nigo obone bwabo bokorokana ase kirengo kegoro mono awasa abantu abagwichurana na koira obosio bwo kubwatikana nogo kiana kwerigori Mbia mono kurwa sense mwende studio ni gonde ya maseyemo aigase supermarket ya Shifring yogo toke Amayia county ya Kisii tiga nkwa ne bono no yo mobole gaiga uyocha kogorobosi atomanyina andaka nkia cha korogo so gorobosi na kiwano kyokorokwa asevadi muri Ndizi TV asama leda nengoro kusami ombui in fact twabere to gusumbuka senga kire ntambe twabere to kugora obosi 240 mpaka chibando bano 200 lakini watu wakumiria supermarket ya Shifring twanyoro bosibere 100 yo kwa gorobosi ya na goro amasia bere tali omo kwanza ata basi yes maiga mwaro gwanchiro ukoira mange osemba begete amasia ngo wanto kwimukia ono maiga sengenje bwa kubono lero iga ndocenga abantu barabange igo bono to gutakira koira masimange iga mono leira bere abomo so that na kero montanyore tigana ndenkwana no yo more gaiga nero tatebyo sina hakora gaigo sina no bosia korona kyokorokwa ku Lawrence Omosa no ango kora gaiga kera abantu barako ramika bosibwatirire nekero musike oru Kenyatta atangaza agatebo bosibwaburo bo ikiremi lituko lya rero na rero change gogera supermarket to ya Shifring na tabirembiye mono somurari akora maya tigankwa nande no mungino yo bwata masia okoboko gaiga onte byanda kene kiugwete bono bosibwago yamanaso mugambio ito iketio bosie tuachande kire to kugora 250 tuararanjara igo tigo monene abaseni bono gotogo sabange serikali yeito iyeli ebinto kamoranje Kenya tole tali ntoli America Kenya tole iyeli ebinto iyeli amaguta chingini iyeli chisabuni na turachiko bachikura
Biya mono. Ande omonchu muligere bono buna nachire ko gotebigo uno kuligere go cha senseme yega amasini garenga mange kolende abantu baikira bange bagorera amasio kurwa senseme yega ekerondo chena abantu baikaga na koenekea banyare bakonyo robo siobo asenchira iyo konyara kwenyorere ndagera inyorani gago chama iga yumura ibwense muskuru Kenyatta konyara komukige tambo kirana gote una obosibone obochukurwa shiringi miyemo asekolende anseme nentoro cha amasi asobosiboko shiringi miyemo ndo chena amasi abwato sina amasi ale okarokuligereria tabeke ni masi ali abotambe orumonju muligeri obosio bona obokoni kwa shiringi miyemo akaroto ikire wika supermarket yega ya Shifring ninjiko komanya kerondo chena ndo yomuna lega igomboliri aganitiko sanga nintwe tengatene kyakurukwa anda kasirite nabo nkya cha okarasebe na kyokurukwa nchengoro kuwalto bocha oyibonya ncharige siaga nchena igure buya karona etere supermarket na igure report mambingo bosibu agure na chirega na sanyire ntate ko sanya no anabere lakini babegete ngatogoro bomo igabo no bantangeire konyana tabyo mukungwa ende rusana abane weekend lakini ndo chenge ruse yongo chikoje kubya agakogera bono busia karwa ikiremia na bonko nyara kogolero mukungu na abana baragera at least enchara bono ngo chigosirere na keiro yo minto omogambi ouru no yo minto raira mbiyamane sako yelyo bosie mbiyamano umonju muligeri bono buna kwa igure igoto anyare gosanga koroga igase supermarket ya Shifringa ni matebuna abwa sole no gotina ligo lilyo bosie lyabe likogwa igona bokwa yera bwenye robo sibo kolende supermarket ya Shifringa igona babekire amachiko buna asekire kobwatekana abantu babera bange abo bono baganetyo bosie nigo yabaire kobeka lichiko abwase bateruna obosie omontako mokino bomo igo monto yomo no bosie omo ko reporter ya Ndizi TV masemo kurwa supermarket ya Shifring mu muchobo songe county ya Kisii iriterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha Nentire mayogo kyani emechando eyue koretwa kubwatkana n'obutumiki bwa maryogo yogotindia nigo basai kurwase county ya Nyamira litkuria rero baba konyoro bosemi gore obutumiki bwa maryogo yogotindia nabo igo asaba bagosemi wa igoro yokubeko murembe chinga kiechiga ense ya Kenya cha sobochori obonene bwo mwako yega no moyega obago goikiranwa no musio bwekyombe yokurwania maryogo imense ya Kenya na kada Victor Kioma nabo igo omo county commissioner bwe county ya Nyamira Michael Lesman na tokumanywa no muri kito kurwase county ya Nyamira Job Manki Ekero etigarete amatuko 13 otia sobochori obonene bwo mwaka oyo nigo ekiombekya nakada kigendete gwetana na ense ya Kenya elinde korwa esege tugocha sabasae mbesona ni asamangana yugutindi nechibura buru anene mono ekero gechinga kichie chikura Aseritu koliale robatalera abasae kurwa se county Nyamira asibaba esegeto igoro yenchera yo gwetanga kurwa samaryo yo gwetindi namangana yo koleta chibura buru ase obochori obonene saa ingine tunaanza kuonja hizi vitu tukiwa kwa sherehe tukiwa kwa hii public places kwa sababu ya siasa baadaye unaachwa peke yako utaachwa na ugonjwa utaachwa na shida egatia baraibikirana asense meye Victor Okioma oyotenenerete na kada nomo county commissioner bwe county ya Nyamira Lesima Michael asebarwa esege togochia sabasa be county ya Nyamira mbeso anani na mangana yokoleta chibura buru asechinga kichie chikura. The message that we want even the media to help us to put out that Kenyans that drugs are at the center of violence and conflicts, and we should not indulge in these things as we go for elections. We want a peaceful electoral cycle. We want a peaceful election. I mean, a peaceful country during and after elections. Omo county commissioner we county Nyamira Lesima Michael naichanira engana saba bagenda tugutume kubobe nabarai uturbanyo morembe ase county Nyamira ase ateba mbaligo chugwancherana enganeyo. Vijana, as a country we cannot afford to lose more than 60% of our population to drugs. We will use our resources, we will use our power mpaka wanasiasa wajue vile ya kufanya siasa ya heshima, siasa which is free from violence.
omwelio bwelituko abasaemba tebamba chikwerwa kuralia omorembe na gosemia abamwabo baba bagwesonani na maliogo yogwotindi anene mono ekero gechinga kiechi chiechikura. Sisi kama Nyamira Youth Peace tunasema form ni amani. We should know that or we should educate people, and this leader should know that we need fair election. Know that once we have elected a person, they give us a different leader. Kuruase ekaunti ya Nyamira, ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Amataya mokoro asensemo ya bugia kumu ejo toka sebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo yarereiro bokonyi korwase abasamaria bayana bigonde bwensi obwatokogania korokuya kubwatkana no butaka obubwatete ase enkeyo muri keito sara nyarangi ntita nabagagotarire enkeyo no gutwariganiriro roboti urwase nchira yobuime. Amate eye mokoro ase wodi ya bugia kumu ime ya Bonchari county ya Kisii nigemenyere to butaka bonene no gochayo mono abwase batabwati no nyina basani bakubaikange buna omoga kanyene James no murgyoye Gladys Mora bakwerera nyata bakongwa senke ya Bonchari bugiakum turi no bokong obonge zimbarora ya mate tubwatiranete nero yonsige changiete ime mbatagiti gotora no nase kinyureke nigo amate yo etabwati kende nonya abwasa abana babo batano bataligocha esukuru kubwatekana no koborwa we fees okoborwa kwendagera ya kiralituko aseboigo enyomba yabo egotwomono naboigo nonya ne chianga bakweboya nigo chire akongu konyora bana mbali goje sukuru bana ntabwati kende tokora no ni chikonda nchiyo Wale ndagira ne sita bana mbali ku school bana nyene yanga te yongo beka tembo ati asenko lema yansi go gontwera nanye bintu byo kwebisimbi yo koralera neri igorongora bana embura mona bana go yachakire gutumana mbwata bakonganga ina chembe kumuto nigo bale no kobolia no gosaba ochasa bantu bamoyo muyako bakonya elyo kobasukia ake kebogima ase basabire abarai bakulia ebirogo ao kurwa sensemo ya Bonchari koigwa ekerero kiabo elyo kobasira barimo kuri chikura kurwa sensemo ya yegwati ya buyakum bakingo basaba gaki barimo gosaba chikura gaki bakingo basaba gaki asemole gaki bakima ko nyanyomba gaki egontwera bobe ko baba bobe nyomba no nyenda gate bana bakuri bakingo basaba bakino anyene na mocha muri gereri nabo moko yanaki bakincha yanyari abana ndoche nga bakuru muna bane mbole kuchigotunga yalentiro bakongo gaki sira sengo chakora osaba asengenjo yo wanja kwaino motorera mabera abana basome ya mogo boli chikura asekurwe wodi gakia suwanja kwaino na motorera mabera motumende yonsi iratokonya eturusi noanya abana basome ngakiende yonsi gaki amabera tugusaba suwanja kwaino nara yobono omwanchu murigereria omongina Gladys agwetera asenka ya yegaiga abubasabiro bokonyi ere amono mugakoye abamenyete asugutakobo nene abana babo batali kwende skuru nande batabwati kende bakoba igobono nabugutuma kende gwetera se namba yesimi eyuerega abo ase TV yao egerunyare gokonyo omongina Gladys amona abana baye batano oyutabwati bosio na magega kiria gokora Ingo reporteria egetaseni kia Ndizi TV korwase wodi ya Bogia kumu egotoka ya Bonchari county ya Kisii nchini Gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Abamenyi be county ya Kisii nigo bagenderete kubodiwa kubwatia machikari abekirene wizara ya bwachero na baiga serikali yense ya Kenya yokorwania okwambukira kwebinyinyi bya corona ibigenderete kwenekiwa imeyese ya Kenya ayangorengana no director abwamangana ya bwachero korwase county ya Kisii Dr. Richard Ongware na tokumanyiwa no murikeito Brighton Makori. Nonyene kiraba Kenya baendete kweria nucha sobochorio monebu mwako yoiga ni gobono pase miwe koendera kubwatia amajiko na maragwa aliabekire ibyokurwania okoranda kwebinyinyi bya COVID-19 umuteneni bwamangana ya obochenu ase county ya Kisii
Richard Ongware nigo bona asemirie abantu nonye bakwenda asemisangano ya gisiasa goika banyare bakobwate amajiko n'amaragwa ari abekire ne wisara yobachanu na batoroje siasa ebetetense kabisa twarara abantu abange bakogenda kirali chia wanasiasa abantu batabegete chimask ende baichirante sana endokora babori na kere lazima ogende se irali beke mask tema ko barake n'abantu bandi lakini anene mono yena nyaitari obetwe sindani ya covid echanjo nerera butange tonyora oyi kaukwana ekero aikirana segekaro kia ababwatani ao erigo kwanera njiraki kiranyare chikobekwa erigo tango koranda kwebinyinyi ebyo nigateruna serikali ya kaunti ya Kisii nigendete kobeke merobiri ya bene erigo tango koranda kwebinyinyi ebyo. As a Ministry of Health in the county together with the national government and our partners like AMREF and CHEP, we have organized a 10-day mass vaccination campaign that starts tomorrow for the next 10 days, and we have trained healthcare workers who will be moving out to markets, to churches, and anywhere where they can find people so that they can get vaccinated. Boigoni gamentero te abuna ejina chingaki ebyombe ao bitakere gwesokira kubwaterna eri kurwania okoranda kwebinyinyi ebyo. Meeting with the stakeholders in the county to remind them that COVID is still with us and that they should be champions, telling people to continue observing the health protocols of hand washing, wearing a mask and keeping social distance, and more importantly, to ensure that they all get vaccinated against COVID. Ribaikirana senseme yuna barabo nigo batebruna nigo bago chigosegeta bari batarabetu sindani yogo kanya ebinyinyi ebyo go korabo asira rona chire meeting ya COVID-19 asomi anyode vaccine yana ate bunge vaccine tibere mukume immunity anasomo ber case COVID keraje konyoranga ni tibere tangira kwa nari kuboliga muraba itu bari bakwa within Kisii and even outside Kisii so wanje somo yebo wanje mugende mu nyore vaccine nondori anyore achere poster nyama tukarikira nguripoteri egetaseni Ndizi TV kurwa senyagitari ya itenene ya mocho usongo iridariane Brighton Makori. Oyo koriye kirego kyo bunge ase bunge ya Kitutu Chache North Amayia County ya Kisii wetrase kiama kia Independent Charles Araka Mogere nigo agikeire gakore ase ebinto byaye se ebimanyerero byaye byabeire bigosariwa nigo bonaganirie ko ewachinga kinyororo iri kwerigeria chukura ase boigo abantu baganiwe kwenekyo murembe chinga kichiga siasa chigenderete kubwatanse. Omurwanereria bwekero kyo bunge ase bunge ya Kitutu Chache North Amayia County ya Kisii wetrase kiama kia Independent Charles Araka Mogere nigo asentunda yende esokirie na kwemurunganeria ogosariwa kwa ebimanyerero byaye egati yabo ebitugi na boigo chibana niembe yo gusamba ebitugi ngerinde siasa yane kendese naende ebitugi ebi byara sambiru kurwa bumagega tali lero litangani byasambiru tali ebitugi byoka chipana cyane cya chweli ndatagutwara ni cyara makito kigendete gusariwa kiritogokorera siasa korengana nere bimanyerero byo nigo bire ebyengencenene anene asabamenyi bebunkeyo asikari atebire buna nigo bibwenerete gosikwa egetugi ekabuna mukero chega ni gya siasa gikurgungi gitugi gya siasa Kitutu Chache North constituency nege kore kia gikeriwana bamenyi bensemeyo abubagania abananchi koewa ari bagaria bene iri wechorera abarayibo kugania kwabo naende ntwe muna twachagiti siasa yito otwachagiti siasa yo murembe uyu kuburi bintu byaye no nirisakara ryo muntu mubwasi onde ntwe tutayo otwakandi aboze ngomonta base gutandora sakara ryo muntu kero muntu kuburi kura yaje tigaburi egera abananchi boka bakoreki bamwe igaso obwenye odoroje ngesiasa yetogenda takokora indu togenda takonyorobo kongu
gaki twari gusaba abantu bamintano siese muri mutwanjire abananchi bamuye chinga kiechio nigo bateba buna mbagendere kumubwatia mogere buna nonya kagenderete wetera amakongu yechingencho au sinyire ngeri bako no gusambe bitugi byayi kwani bitugi mbionzo kebibe chikura ose chikura nintwe basambe bitugi babo samba barose lakini tuerure kwa mwachikura. Kuripotire gataseni kia Ndizi TV korwase ebunge ya Kitutu Chache North Amayia County ya Kisii eriatariane Evelyn Osero. Ekiombe kia abarimu Kenya National Union of Teachers NAT nigo baganiriye abarimu komento chipesa irigo chokorobo koleri burobuya ase emirimo yabo na ewenrete yani obaya kwana chingaki baumira na ime mucho Nairobi irigo kwanira emechando au eria bawetera chingaki barasobo koleri bwabo murikyo ito Frida Kerubo na manke ekiombe gia NAT gekoragwa no murikyo munene Collins Oyu nigo baerera emechando aborokia bagwetera imeyense ya Kenya. Nigo baganirie aborokia komento chibesa ase kerengo giemerongo 5 nomo igoro yemia ilioko kibakianiri ebirengererio babwate tukateba iga abantu abange mbanjete ko ngacha bari mwisamanga nayo ekero tuyarigereria nabo tuateba TSC nga mbako babango kera mangana yaba ikere babutaba ari mu immediately bataraji go find out nga no maine gente ko mwalimu nabwato boiru bono no mwana oyo gose kali ko ngachwa igente kintu agete nga ekero mwalimu angachiru ndatwe oyo gulibaga nere bwetetea nero leta basaiti egende ikiharigirwe sobwagare ataraji kwa uri rube lyo gote unga bono watigwe gasi ngagendanka ngangwa kuneto mwana finally ntu aligiriria SCBA ye kartu aje signet yo mwako yo eta SCBA ye tiyarenge na besa lakini neno muinyore abani ba mintonga ekartu aje signet ubwango buna twasoira obisiga the following week tokaranga una TSC nganjo musaine SCBA. Boigo nigo araga amachiko abegetune kiombe gia TSC ase okorusigwa korwa enseme yemo gochia eyende. TSO batokonyire sana abami baitu abere trained samangana CPC igo aba CSO ntu abaligireria tokatebi TSC na warobo ebaye grade ikiagera aba CSO tikata cross koru primary bakachi high school ekero usange mu CSO akogende high school kuna wona nyambari high school kisa high school oiko mu CSO yato ngane grade yare kinere ikurekera kwa ne principal ya motegera tario mu CSO ora ta very low grade ekero kwa high school usangina the chief principal ta ko tegera uya isinginjo ole poorly remunerated. Komenta nayo nigo basabire obotoereru chinga kitoligeretio bochorio bonene elinde ko aboroki go chinga kichinyororo ase okoenyorera chisemi. Ntubuna balimu ase chikura chiremotwe na hintu no tolime gute na bakenya to na hintu no tolime and we are urging our teachers to conduct themselves peacefully na bana siasa batige kubeka mario yangene chiskuri kaire birasimbi gendrete abana siasa tiaba beka mario gigo chialise bitimbiro bire enough along the roads lakini bafu irigo disturb abana osichi school au Boigo nigo ateba barabonigo barachikobwaterana ne serikali eraso asobogambi elikoeneki obokoleri obuya. We buna balimu mumanyete very well eto go support the government of the day. Ntuno tolese serikali iri gogunga the handshake government no tolime. Nande irimo guchigotwa abana inchi na no to guchigotoka ime. We support the government of the day which of course erewone yere handshake government na ndije mogo chigotwa abone ge kubeku in place tale 9 mwezi wa 8 chiwiki chiatigaire isato na nda bali muno bagotoka ime ntuntu wana gotoka in opposition. Frida Kerubo, Ndizi TV. Omo County Commissioner we County ya Kisii Alan Macharia ni gabirega we sokia na kugikirega kore kyabe kyenegetiwe litkuregoro ase amagacha itisime County ya Kisii awase abasaye babete baguturubania emirube yagenderete chinsemichu nigobona rurege kurege tindi go chiasonde bwensi orira chikubwatiraniwa na mamocha bunayo asatairo na nigara chikumukerwa igetamkirege tindi kierichiko. As a security team in the county, I want to assure you that we are very much prepared for any eventuality. But I also want to tell you that we value the citizens and force is the last resort. However, should we be forced to use force, we shall be able, I want to assure you that we are ready for it, but we use force
commensurate to the attack. Chinga kiecho masharia nigate vire gusabirira kwegerera abanyanyimbo na batabona nigo bagwikirania emeremo yabo bunebwenerete batari kwenekia bunereria bunde bonsi. No, the security, I've reiterated that the security team is not biased. And what I would like to say at this point in time, it is suicidal to suck the security apparatus into the politics of the county. We really appeal that security apparatus be respected and not to be sucked into the political issues in the county, because we don't play politics. Muraiwe kiama kia ODM ibaigo kwirirukia ebendera yekiro kyoburayo bonene bwense wetrase obomobwa Azimio la Umoja wa Kenya nigagenderete kubaliera abakenya chira chira chwekirania chinga kyaraswe ase ABC okona litukolia lero chinga kyabaga kora siasa chiobomobwo ase ensemo ya Northeastern nigabaga kulia irayo chokoro muchando obwo kuburwa ko burendi oyogenderete kwenekiwa ase chinsemecho. Na nikienda sasa kwa upande ya Pokot wao vile vile wanalia. Mgangayapua mngoe na nyinyi hapa. Kwa hivyo hii maneno mpaka tuketi chini, Wapokot hapa, Waturukana hapa, Wamarakwet hapa, na hata wale Watugen, tupate suluhisho ya kudumu kabisa, na hakika inaweza kupatikana bila lawama ati fulani ndiye anafanya fulani anafanya. Hapana, tutaketisha watu chini yote. Na silaha vile vile tunasema hatutaki silaha iwe katika mkono ya raia namna hii. Maana kama silaha iko katika mkono ya raia, watu naona hovyo hovyo. Tunataka kuona kama kuna ulinzi ya kutosha kwa wale ambao wamepewa jukumu ya kulinda wananchi. Ili wewe ukienda kulala kwa nyumba yako, wewe una hakika kesho utaamka bila kuvamia usiku na kuuawa. Sawa sawa? Tukileta mambo hali ya usalama hapa, sasa tutaleta maendeleo haraka. Lakini vile vile hizo naambia nyinyi, barabara ikijengwa namna hii mambo mengi itakwisha. Alafu vile vile tutaleta mambo ya kilimo eneo hii. Mambo irrigation tutaangalia vizuri sana. Chinga kiecho nero mukonyo Raila Odinga Martha Karua nigabaga kora siasa chobumobwo ime kaunti ya Nyeri asaganya bamenyibe chinseme cyo kumubwatia Raila Amolo Odinga na utayona nere oisaina wachikoreta magendro imensi ya Kenya. Wesi ajiri mfanyikazi ambaye si mwaminifu. Angalia timu ya Azimio na wale tunashindana na wao, utaona timu ya Azimio iko na wazalendo wale wamekupigania miaka yote. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga, miaka yake yote amepigania wa Kenya. Mimi mnanielewa, mtoto wenu wa Mlima Kenya. Mimi unajua nasimama na haki yako bila kutingizika, na unajua nikiwa hapo nitachunga haki yako na nichunge haki ya kila Mkenya. Nechinga kibotuki ikorwa sebiombe au bogenderete kworokia umubaro obwechukurase abarwanirira bebirogo au nigo mugavana we county ya Murang'a Moses Ndungu abereka wesokia na kogikeria umuroberio yo askire batabuna umuroberio yo nigo bwate obunereria nabo igo obungainererio bunge korengana nere nigo egati abarwanirira abako bakwebwata no muroberio yo ase okorwa machibu yo borimo chingaki abakenya baboriwe kweneke bunankurigereria barabara na tarie byama ekero barabachore chingaki chobochorio bonene. Kuna watu wengine wamejifanya ni wajaja ati wanaweza kueneza uongo. Kura iko na mwananchi. Wanatengeneza opinion poll, wanauliza maswali kama haya, nani anahitaji kuwa governor Murang'a? Wanaandika majina yao, wanaacha ya Dr. Moses. Kwa hivyo wanajiangalia na watu wa Murang'a wanauliza kwani hii imeenda namna gani? Kwa hivyo hizo opinion poll watu wa Murang'a mjue ni uongo mtupu. Ni watu ambao wananunua hiyo opinion poll ili waweze kukuonyesha ya kwamba watu wengine. Wakati huu si wa kuchagua mtu kulingana na chama ambayo amekuja nayo, maana tumejaribu hayo hapo mbeleni na tumeona matokeo yake ambayo haijafaidi wakazi wa Murang'a kwa lolote lile. Hata tukiangalia kwa Kenya mzima, tulienda na
huo mtindo wa kuchagua watu kulingana na vyama, na hatujaona matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia kama Wakenya. Kwa hivyo wakati huu sio wa kuchagua watu kulingana na vyama. Mwancho muriere ribon oyibona Moses Ndungu yokolie kero kyo governor ase county yo ya Murang'a nyarabuna obo muboria bwa Kenya kwanza ritkoria rero na barabunigo bwa babo kogendereria siasa chiabo ase orogongororero wa coast asbaba we akireko ase county ya Kilifi, Tana River na boigo county ya Lamwe karabagendete kuboria bananchi kubabwatia elio chikoreta ama unchirerio na boiga magendro imeyense ya Kenya na kwariganiritie ase Amayia Chinsa Isato ase nchera ereyo wekiranu miyamana sogo chora ko bananchi goiko mairio balibons baba kubatera nanchi ko enekia ayonsi ya wikeire na barabuni gonko bakirangambia mono nyoro na bakogandira gutobwate asense media ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube wetera Ndizi TV News bayigona bakotonyora se website yaito wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gukumanya manke ngukanira oburigereri borobia na bayigo obutko botoyerero wikarit koria ankyo erio ne Evelyn Osero oltwa kubatera nere ko enekia onsi ya wikera sense mu imanyererio nigakorokwa Joshua Uta.